Татнефть Чимал бәйлелігіннен қытыла. Май заводы түзіліші тамамланғаннан соң ол Сибур холдингының Тольяттидағы нефть химиясы активларына ия болашақ. Бұл тулы бір комплекс деген сөз. Татнефть өзінің резин тәгәрмәшілер комплексы үшін Чимал мәселесін шулай хал итешек. 2019 жыл озағына қадар сату алу үшләрі тамамланырға тиеш. Бұл хақта ұйышманың матбуғат қызметі хабар итті. Татнефть тұтырқлы өсіште. Февральда компанияның Танекада автобензинар заводын ашқанда Владимир Путин ұйышманың үшін юғары бейелеген еді. Мы сейчас показали картинку в режиме онлайн. Выглядит она фантастически. Это хорошее, большое событие и в жизни экономики, в экономической жизни республики, да и вообще для страны это очень положительно.